Chcesz przez cały rok czuć się jak na wakacjach? Cisza, spokój, śpiew ptaków o poranku, a to wszystko zaledwie pół godziny drogi od Warszawy. Sweet delivery is never guaranteed, no matter the place or time. Zapraszam Cię na prezentację tego przytulnie urządzonego domu w niesamowicie idylicznej lokalizacji. And really listening, not too much fuss, so keep it easy.